no kako kalamai ke ia la oko ano kau e ho ike nei a ka mamaki o ho ike no mako o ho ike kahi mea a oi ho ke ia oi a ole ike ia la I hele holo I ka mea ka Moolelo oi ei ike ia no ike ia ike kai mau la I hala ako ni I nehi nei aku pa ko mea la lohi ike ia no pa ke ara ka la ma mua ho e o nehi nei he lua la I hala aku nei ike ia no ke ia ea hiki mai ana ke ia BLNR meeting pili ana no I ka ai ho ana no ka mea aria agenda ka mea ka loa ana o ke ia wahi pepa ke ia mea loi loi ka ino a me ke ola hoi o ka mea o ka where is it o ka ia o ka noho mau ana no o ka po enemy pa ka military ma Pohakuloa ea D1 hiki koke mai ana no ke ia ma a ole ka la popo ka la aku ho ke la aku kena ma ke ia po alima ayana ke ia decision making regarding acceptance or non-acceptance of the final EIS for the Pohakuloa training area no leila ke ia la no mamaki wo no I kakao no so wa huli au ke ia mau mea huli au ka submittals ole no lo manei ma alahi ka ki I ana ke ki I ana no ke na ka ki I no the EIS huli aku la ali hiki au ke hoi ke aku ia oi ke ia he lolo uila ea ke ia lolo ila ole o I ki aku pa mahape han no I aku no au helu helu loi loi ke ano ko la ko mea I hawi aku I ka BLNR mamaki wau kakao kahi mea no reira kakao ia ke ia mamaki o hoi ke o kou ke ia Oiei, he peleki kena no au no ka Hawaiian Civic Club ahui siwila o mea o hulumamo peleki kena no au hana au ke ia ho'u naku no ke ia ke ano ko mako ano hana ke ku e ana no I ka mea I ka hana ke ia ano hana ino no ka aina oiei ho ola no mako ka aina mamaki no mako e ola no ka aina no reira ke ia no ka ui kakawai ku e aku no ke ia ka ai ana ka ho ai ana ka ai ale no ai like ana ko ho oia ana ole no ho oia ka ai ana ka hawi ku e ka hawi ana mai no ke ia EIS ole no pia pono ole no pau pono no e ka EIS ai no kai mea I komo ole mai no poina pa ana ho ole mai no komo ana ke ia ke ano ko mako mea kuhi ana o pia ole no ke ia o paupono ole no paupono ole ole pa ole I paupono no oi hoi ka mea mua e hoi ke ana ke ia alternative 7 and 8 ole no komo ia ole nana pono ia ohe ho komo ia na mea apa o pili ana ke ia alternative 7 8 ole ho komo ia oi ohe o ko la ko maki maki ke ia oi ka mea ka hana ole ana ka noho ana hana ho mau ana ka lako no hana me ka aina ole me ka ole o ka aina oiei ke kai 7 I think ai no I lako I ma ka lolo uila ma computer digital training oia ke ano o alternative 7 ano leila aule pono lako I ka aina alternative 8 ai no lako I waho o hoi ole no I Pohakuloa ole no I Hawaii
oi hoi ke ia mau mea o lelo mai no lako a ole mamaki lako e nana pono ke ana kana e ko umanao pono no nana ke ana oi no DLNR ko lako mission oi no e ka mea ka malama ana i ka aina a pehea ke la ke ia 7 and 8 e hana ana i ka aina kai mea ea a ole no ho komo ia ka nui o ki kāra no ko ho ola ho ana i ka aina e liki me mamua ina aole ho komo ia kēna aole hiki ke mapopo ia kākou pehea la ko holo mua ana ko ho mau ana no e ko malama ia ana o ka aina me ke ma ke ano e mamake nei lako ke ano lako mamake ko lako mamake ke kai mea ea oi aole ho komo ia ke la pehea la e koho e kupono pehe mapopo no kupono ka holo mua me ko ole me ko mapopo ole ana ka nui ka la pono e no ko malama ana ke nā mau mea kai mea ea a he komo ia o lelo ia mai no ke ano cultural access e hawi ia ana no ko poe hoi pono no e komo me ke kai kanaka a ole hiki ke komo ina wahi liki ole me na manawa o ka hele ana ai e no hoi ia lako e koho nā lako no ho ike ke ia manawa hiki ke ia manawa hiki ole pehea la pehea ke nā no pela ke la anohana no ko poe Hawaii ke la komo ole ana ka hiki ole no ke komo aku mana waliki ole pela wale aku no leila oi no ke kai mea e komo ole a ole hiki ia BLNR ke mapono ke ano ke ia ano ke ia lease renewal oi ke komo ho ole ana ke ku e ana ke ia EIS mahope o ke ana mamake ho ikea ka maika e no po US a ole ke la he mea e no ai a ole ke la ke kai kumu ai a me ko ho ole ana i ka po i ke ia lease ke ia noi oie no BLNR ko la ko mea oi no ka malama ana no ka aina no hoi a ole ke la ka benefit to the military a ole ke la he kumu e ho ai aku no ke ia oi kau mamaki no ho i ke ana ina hoi oi pili ana ia hulu mamu ni nao mai iau ho i mai no pa kai kiko pili ana ke ia wala au no pa ka ko okay oi e hola aloha no